aspiradora automática. Además se traga las cosas pequeñas. Y sabe dónde están las cosas pequeñas, miren. Hay una basurita. Ahí. Miren, ahí y la va a recoger, miren. Ya la recogió. Vamos a ir a lugares donde cabe. No sabes que ahí cabe. Miren, va a ir por esa basurita. La que está ahí. No se ve. Va a llevar a esa hormiga, ¿ves? Llévatelas, son unas hormigas. Vale, ya casi se llevaba unas hormigas que estaban ahí y que siguen estando ahí. ¿Qué? Estoy grabando aquí. Se llevó el grano que estaba ahí. Luego ese. Es lo que voy a hacer allá porque aquí sí lo costó. Se quedó atorada. ¿No? Ya. Adiós, niños, mujeres, hombres, todo el mundo. Adiós.